Juunikuu Soreni sagedussaade on väga unikaalne. Me alustasime saadet 5 eetris. Saate lõpuks oli meid alles ainult 4. Me tapsime puugi. Olge ettevaatlikud, vaadake, et suvi on tulemas, käite looduses, et puugid teile külge ei hakkaks, puugid teid ei sööks ja kindlasti tehke ära puugisüstid. Kas me rääkisime täna millestki ka saates? Elektrijaamadest rääkisime. Toetustest. Tema muide ei tahtnud väga palju toetusi. Rääkisime ka sellest, et millised on Eesti energeetika tänapäev ja millised on tuleviku väljavaated. Aga seda saate juba kuulata meie episoodist. Tere tulemast kuulama Soraneni sageduse järjekordset episoodi. Minu nimi on Oliver Amarik ja minuga on täna kaassaatejuhi rollis Kaupo. Tere! Ja meil on täna külalisteks Kaspar Hendrikson, Soraneni energeetika valdkonna juht. Tere! Ja Karl Kull, Eveconi tegevjuht. Tervist! Ja nagu nimedest võib aru saada ja tiitlitest, siis täna me hakkame rääkima energeetikast, elektrist, hetkeseisust, võimalustest ja väljakutsetest. Aga võib-olla avasõnaks üldse, Karl, ma äkki annan sulle sõna ja räägid natukene Eveconist. Mis on Evecon, millega te tegelete? Kust te tulete? Te olete äriregistri andmetel asutatud aastal 2002, aga mina ise olen energeetikaga tegelenud umbes 20 aastat ja ma olen üsna kindel, et aastal 2002 te veel energeetikaga vist ei tegelenud, et kuidas te olete kasvanud, kus tekkis selline mõte liikuda energeetikasse täna suureks tegijaks? Jah, ütleme, ettevõte on tõesti 20 aastat vana, samas oli meil ka siin suvepäevade viktoriini küsimus oli, et kui palju on vahet nii-öelda gruppi kuuluva energeetika ettevõttel ja ehitusettevõttel ja selle all kõik pakkusid paar aastat, aga tegelikult on 20 aastat vahet. Ütleme, Eveconi juured tõesti on seal juba pikemat aega olnud, aga Marek ja Aivar, kes nii-öelda siis meil omanikud on, leidsid paar aastat tagasi, et tundub, et see on nüüd õige hetk liikuda energeetikasse, kuna energeetikas hakatakse midagi tegema. Ja oleme nõus, et oleme täitsa jõudsalt nii-öelda kasvanud ja ma arvan, üks eelis ongi see, et meie selline grupp läheneb asjale alati sellise füüsikalise maailmapildi poole pealt. Ja me oleme võtnud palju insenere endale peale, kes meie ideid ellu viivad ja insener kõigepealt peabki aru saama sellest, et kogu selle asja looja ja juht on tegelikult füüsik ja siis teise asjana, mille ta paneb sinna sisse, on tema enda kogemused või oskused ja kolmas on see, et kust kohast ta nagu pärit on ja kuidas ta seda nendesse projektidesse kujundab. Aga oleme nõus, et ütleme, see hüppelisem areng on toimunud tõesti alles viimase 4 aastaga, et kui sa 20 aastat oled energeetikas olnud, võib-olla siis 4 aastaga oled tähele pannud, et me oleme natuke jõudsamalt tegutsema hakanud ja võtsime jalad kõhu alt välja ja hakkasime asju tegema ja tänaseks oleme tõesti ehitanud, ütleme, üle 100 megavati parke juba välja, Eestis, Lätis, nii-öelda Leedus ja see aasta on meil 250 megavatti veel ehituses ja just läksid meil kopad maasse ka nende suurte akuprojektidega ja tuulega lihtsalt ootame planeeringute valmimist. Sa ütlesid, et paar aastat tagasi tekkis tunne, et midagi hakkab juhtuma, et teie vaates, mis see midagi oli siis, mis selle nagu tõuka andis? Legend võib olla, ütleme, ühte ja teistpidi, aga ütleme, kui seal vaadati, et kust ja mille peale nii-öelda pankadest nii-öelda raha antakse, siis anti energeetika projektidele ja nii lihtne see otsus oligi, et tuleb teha seda, mida saab. Aga ütleme, energeetika on ka kindlasti selline valdkond, kus on hästi palju õigusnorme, millest on vaja läbi närida, küllaltki reguleeritud sektor. Et kuidas, kui me vaatame nagu Eestis tänasele päeval aastal 2024, milline see olukord meil on, kuidas on meil õigusruumiga, kas see soosib ka näiteks uute tulijatele turule tulekut ja ka senistele olijatel, kui lihtne siin toimetada on? Kui see oleks rahulik, siis ta soosiks. Täna õigusruum on nii kiires muutumises, et kaunis keeruline on üldse aru saada, kuhu see asi minemas on. Et ühel hetkel öeldakse, et on, ütleme, tulemas mingisugused vähempakkumised 6 teravatt-tundi, siis tuleb järsku 12 teravatt-tundi või 10 teravatt-tundi või 1+2+1+4 teravatt-tundi.
meie tänased projektid energeetikas on suured, energeetika on ikkagi mastaabiefekti äri ja projektid ei ole väiksed, me räägime 10 miljonitest, 100 miljonitest eurodest, välisinvesteeringud, välispankasid peavad kaasama. Kui sa oled juba selgeks teinud nendele, ütleme pankadele ja investoritele, et Eesti ei ole Narnia, Eesti on täitsa okei koht. Suudad neile selgeks teha see, et tangid ei tule üle piiri järgmise, ütleme, hinna eternum aja jooksul, siis on juba okei. Turg hinnatakse nii-öelda mingisuguste mudelitega ära, et mis need elektrihinnad hakkavad tegema, kuhu nad jäävad, eks ju, see on ka okei, see on, ütleme, prognoositav. Aga aina raskemaks läheb nii-öelda selle õigusruumi ja kogu selle nii-öelda sektori tegutsemise nii-öelda see prognoositavus. Kuna, ütleme, seaduse, mida muudetakse kiirelt sektoris, kus tehakse investeeringut 20 aasta vastu. See on keeruline. Sest et nii kui tuleb mingisugune riigipoolne näiteks signaal, et me hakkame, kavatseme midagi sellist tegema, siis öeldakse okei, ootame ära, vaatame, mis siis lõpuks ära tehakse. Ja see nii kaua võib minna pool aastat, 9 kuud, 12 kuud, 1,5 aastat mööda ja siis, ütleme, see raha leiab oma koha võib-olla Lätis, Leedus. Kaspar, sinuga advokaadi vaade, kas meil on Eestis siis õigusselgus ja õigusrahuga probleeme? Meil Eestis ma ütleks, et pigem on nagu üsna hästi asjadega, et see sõltub vist, et mis ajapunkti nii-öelda nagu vaadata, et olukord võiks olla ju ka palju halvem, et see õigusloome ju siiani ajalooliselt on olnud just suunatud sellele, et kaotada ära need riiklikud monopolid, et vanasti oli ju elektritootmine oli niisugune monopoolne tegevus ja sinna ei olnudki nagu uutel tulijatel mingit asja, et õigusloome on nagu viimasel 15 aastal olnud alguses ikkagi suunatud sellele, et need ka elektriturud lahti teha konkurentsile ja see on ka ju tegelikult tulemust toonud, et täna ei ole ainult Eesti Energia, kes võib Eestist elektrit toota, aga võivadki, eks ole, tulla kõik, kes on asjast huvitatud ja investeerida ja alustada elektri tootmist. Et selles mõttes, et taust on olnud ikkagi nagu regulatsiooni poole pealt ja eesmärkide poole pealt on olnud selles võtmes positiivne. Ja kui veel riiki kiita ja regulatsiooni kiita, et kui enne seda, kui hakata mõtlema nagu miinuste peale, et mulle tundub, et Eesti kontekstis see positiivne on ka riigipoolse signaali andmine, mida siis riik soovib, et meil on ju isegi seadusesse on kirjutatud, et riik soovib, et 2030 aastal, et meil oleks sisemaist elektritootmist nii palju taastuvatest allikatest, et mis siis nagu kataks selle Eesti sisese elektritarbimise täies ulatuses ära, et see on kindlasti positiivne signaal, mis on regulatsioonidega antud. Teine ja kaugema ajahorisoni vaade on meil ju see, et meil on ka selline kliimaseaduse projekt, et seda küll ka vahel peal kirjutatakse, aga signaali võtmesse on ju jällegi, mulle tundub, et on nagu positiivne, et riik soovib, et meil oleks kliimaneutraalne majandus, kliimaneutraalne energiaturg, energiatootmine, et taaskord jälle nagu positiivne signaal, mis võib-olla on kandnud ajendi siis võib-olla nendele pankadele, et kuhu siis raha suunata, pangad vaatavad, et regulatsioon on suunatud taastuvenergiale, kliimaneutraalsusele ja sellest tulenevalt on ka võib-olla pangad siis nagu oma fookus sinna settinud, et positiivseid asju regulatsioonide juures saab ka leida. Karl, kuidas need signaalid teie vaates siis on, et julgustab see investeerima? Meil on hea näide tegelikult, ütleme selliste signaalidega. Ma olen nõus, need signaalid on head. Need signaalid on head siis, kui saabub meil aasta 2027 või 2028, kui siis lõpuks need alles tulevad. Siis ütleme, näeme seda rakendamist. Aga meil on täna 24 aasta. Täna need signaalid pigem ütlevad, et oleme ettevaatlikud, ootame ära, mis siis lõpuks ära otsustatakse. Et näiteks võtame, me tegutseme Eestis, Lätis, Leedus, Leedus on omad sellised mingisugused prosuumermeetmed, Eestis kavandatakse, vähempakkumisi, aga ma arvan, meil selleks aastaks on kõige rohkem ehituses päikeseparke riigis, kus on mitte ühtegi toetusskeemi
ja regulatsiooni väga nagu aeglaselt liigutatakse, ehk siis lastakse olla, ütleme seal see, et nii-öelda liberaliseeriti jah, et Latvenergule võivad teised kõrvale tulla. Jutt on siis Lätist? Läti jah. Ja seal täna tehakse investeeringud ja seal ongi see, et ütleme, ehitushinnad peavad olema head, turg on prognoositav ja näha on, et ütleme, see seadusandlus on selline ütleme, konservatiivsem oma selle nagu progressi või protsessiga ja seal me teeme täna päris palju tehingud. Just selle tõttu, et siis ongi, et nii-öelda see ruum, kus te toimetate, see ei ole pidevalt muutuv, te teate, millega arvestada ja kõik on selles suhtes selge. Jah, et ütleme sul on nagu neid muutujaid, millega sa pead nagu vähem arvestada, ongi lihtsalt vähem. Või ütleme, neid muutujaid, millega sa pead arvestama, on vähem. Ja ma usun, et kui mingisugused sellised toetusmeetmed ka seal tekivad, siis jällegi oodatakse ära, millal need, kus ütleme seda nii-öelda eesmärki, mida tahetakse siis ära teha, rakenduma hakkavad, aga senikaua oodatakse ära. Senikaua keegi liiguta midagi. Ütleme, kes julgeb, on palju julgem, väga hästi need saavad, kellel on oma kapitali rohkem võtta, loomulikult nemad saavad. Aga ütleme, tänased projektid, need on 30 megavatti, meil on mingisugused teravatised mingisugused hanked tulemas, see ei ole väike nii-öelda kapitalimaht, mida peab siia panema. Ja selle jaoks on mingisugust stabiilsust vaja. Meil on ikka saates siin läbi teema olnud ka tihti nagu Euroopa Liidu õigus. Kaspar, kui palju, ütleme, kui me räägime, et see on siuke nii-öelda õigushevi sektor samamoodi, kui palju meil on nagu siin lähitulevikus oodata mingeid uusi õigusakte, uusi norme, muudatusi ja kui palju neist on nagu meie enda teha ja kui palju tuleb nii-öelda Euroopa Liidust meile peale, millega me peame tegelema? Siin on mõneti küll natuke sarnane olukord nagu kinnisvaras, kunagi oli kinnisvara buum, et igale vabale krundile pandi arendus ja maja püsti, et siis õigusloomes tundub ka viimasel ajal olevat siuke õigusloome buum, et iga nädal tuleb Kliimaministeeriumist mingisugune ülevaade, et on uus eelnõu kokku pandud ja palun avaldage arvamust, et on näha küll siukest õigusaktivismi selles mõttes, et regulatsioonide uute eelnõude arv tundub mulle küll nagu tõusuteel olevat ja suuresti nad kipuvad olevat seotud Euroopa Liidu õigusega, Euroopa Liidu õiguse ülevõtmisega ja see omakorda on jälle olnud osaliselt ajendatud sellest energiakriisist, mis meil siin nüüd oli mõni aeg tagasi ja Euroopa Liidu soovis siis ka nii-öelda seda Euroopa Liidu sisest energiatootmist suurendada, seda oluliselt nii-öelda kiirendada ja seeläbi ka kõike siis neid planeerimisloa menetluste protsesse muuta lihtsamaks, kiiremaks ja seetõttu on siis tõepoolest sealt Euroopa Liidu tasandil ka viimastel aastatel näha, et tuleb pidevalt uusi direktiive, määruse ja muid asju Euroopa Liidu tasandilt ja siis Eesti ametnikkonnad peavad siis tegelema nende ülevõtmisega, et valdavalt nad on lähevad nii-öelda taastuvenergeetika kiirendamise sildi all, need erinevad õigusaktid. Et seal eraldi küsimus muidugi on see, et nagu Karl ka rääkis, et tegelikult nii-öelda less is more lähenemine on ka turul täitsa nagu toiminud, et Eestis on advokaat olnud siiani nagu selles suhtes üsna hea, et meil on see nagu põhimõte, et erasektoril on kõik lubatud, mis ei ole keelatud, kui sul regulatsioon ei ole, mis sul keelavad päikseparke, tuuleparke, salvesteid, muid asju teha, et siis sul on vabadus seda teha, et teine näide on alati olnud minu meelest nagu Leedu, et mulle tundub, et seal on jälle teine lähenemine olnud, et seal on nagu tahetud nagu erinevaid valdkondi alati nagu detailsemalt reguleerida, et siis Eestis nagu õigusnõu osutamine on olnud siiani üsna nagu lihtne, et meil siin see tegevus keelatud ei ole, mingeid erireeglid ka ei ole, et andke nagu minna, et nüüd tundub jah, et see tendents võib olla muutumas, on igasugusele tegevusele, kas Euroopa Liidu tasandil on mingid definitsioonid, reeglistik nagu juurde poogitud ja Eesti ametnikud siis hakkavad neid ka vaikselt nagu üle võtma. Et nii see areng hetkel paistab olevat. Karl, kuidas sulle tundub see kiirendamise jutt, et üks on see,
et üks mure on see, et iga kord, kui riik hakkab midagi kiirendama, siis esialgu, nagu sa välja tõid, aeglustab ja siis tehakse protsess veel paremaks, pikemaks ja põhjalikumaks, et kuidas teile tundub see areng nüüd, olles küll nagu new kid in the block, aga mõnda aega te olete siin olnud, teil on pilt selge, mis toimub Eestis, mis Lätis, Leedus, kas te vajate ametnike abi menetluse kiirendamisel või kuidas see pilt on? Menetluste kiirendamise jaoks on vaja neid inimesi, kes oskavad neid menetlusi läbi viia. Ega see menetluste kiirus täna ei ole selle tõttu, et meil midagi juriidika taha otseselt jääks. Probleem on selles, et neid, kes oskavad lindude olukorda hinnata ja keskkonda hinnata ja kogu seda floorat ja faunat hinnata, neid lihtsalt on ongi 2 kätte ja loed näpud üle, ongi kõik, rohkem neid Eestis ei ole. Et see on see, mis meid kiirendaks, kui meil tuleks siin nii-öelda ülikoolidest ja praktikatest välja inimesi, kes suudaksid seda töökoormust jagada. Et just siis nagu neid eksperte, mitte neid paberiliigutajaid, menetlejaid, vaid neid, kes siis nagu seda füüsikalist maailmavaadet nagu tunnevad. Sest kõik arendajad, olemata, kus on new või old kid in the block, ma usun, et ka või kes seal avamere tuule nii-öelda projekte teevad, need, kes selle uuringu läbi viivad, on samad inimesed 2 erineval, 3 erineval ettevõttel. Et see on, ütleme, see nüanss ja aeg lihtsalt, kus me täna elame 24 tundi, see on piiratud. Kui just keegi ühenda aegruumi. See on juba teine maailm. Ja sellele nagu saab nõustuda ja täiendada, et üks on jah, et need tehniline ekspertiis, aga mis meil on tugev keskvõim nii-öelda, et meil on ministeeriumites on ametnikke, spetsialiste, iga valdkonna peale on eraldi nagu juhtiv ametnik riigi tasandil, ju sa võid teha igasuguseid imelisi superhäid seadusi, kiirendada ja lihtsustada kõiki asju, aga praktikas, et kuidas see energiaprojekti elukaar pihta hakkab, on planeerimismenetlus, ehitusloa menetlused, et neid viivad läbi kohalikud omavalitsused ja seal see pink ei ole üldse nii pikk, kui on näiteks ministeeriumites, et seal üldse leida neid ametnikke, kes siis suudaks neid superhäid uusi reegleid ka rakendada ja kellel oleks nagu piisavalt võib-olla teadmisi, et siin on natukene see turutõrge võib-olla ka, et kohalike omavalitsuste tasandil oleks siis nagu kompetentsi, et neid häid reegleid ka siis kiirelt rakendada, nii nagu mõeldud. Jah, ma olen nõus tõesti, et sul on kohalikus omavalitsuse ministeeriumi tasandil on, ütleme, ressursi nii-öelda vahe, võib-olla üks selline nüanss juurde panna, üks asi on see, et ütleme, seadusega jõustatakse ja kommunikatsioon käib, aga tegelikult täna kohalikel omavalitsustel on näha, et igaüks tegelikult tahaks teada võib-olla, kuidas seda nagu paremini teha, et need on, vaatame neid arendusi ja neid piirkondasid, mis on ka näiteks, ütleme, tuulearendus nii-öelda eri piirkondad ette nähtud nii-öelda riigi poolt, võrrelge seal kohaliku omavalitsuse nii-öelda eelarvet nende projektidega, mida siin ehitama hakatakse. Et mina ei tahaks tõesti ja ütleme, hea meelega nõustaksime, kui oleks võimalik, ütleme, arendajatel anda seda nii-öelda juriidilise ja mis iganes muu nagu toe nii-öelda kompensatsiooni, eks, et kes kõik tahavad selle arendada, et andku nagu juurde, et nad saaksid endale võtta need inimesed, kes seda nii-öelda läbi saaksid viia, aga kuna kõik tegelikult kohalikus omavalitsuses pigem ootavad riigilt nagu suunist, et kuidas, kui me teeme nii, kas me saame nagu pahandada või ei saa, siin Tootsi ja mis iganes need olukorrad olid, kõik peavad neid nii-öelda reegleid, mida varem pole olnud, ise nagu natuke välja mõtlema, iga kohalik omavalitsus on natuke teise käekirjaga, nüüd kui tuleb kusagilt mingi pretsedent, siis jälle kõik muutuvad ettevaatlikuks, et see selline nii-öelda ei olegi seadust vaja, või tegelikult võiks olla riigil hea guideline, saad kohalike omavalitsustele ja siis vaatad, ma saan seda teha. See oleks super. Siis nad ei pea ise leiutama hakkama. Siis on nad riskivabad. Aga kuidas nagu teine asi oli see inimeste probleem, et reaalsus, et me võimegi siin ju kurta ja hädaldada, aga kindlasti te oma projektidega lähete edasi, et kuskilt te ju neid ornitolooge siiski nagu juurde leiate, et loomulikult, et praegu ka siin neil päevil ju noored saavad minna nagu valida, et mida minna ülikooli õppima, et tuleb välja, et bioloogia ja seal siis spetsialiseerumine ornitoloogiks ja ilmselt ka nagu metsateadlasteks, et seal on nagu mitte prii, aga pikk ja vahva põnev seiklus ja leiv ees ootamas. Aga kuidas te täna neid nagu probleeme ületate? On vaja ornitoloogi, kus te nagu leiate, et ongi need samad 3 inimest või? Kas ornitoloogia ei ole selline asi, kus saab Läti ja Leedu ornitoloogia kasutada või Rootsi ornitoloogia, et siin on tõesti minu see ignoraamus tuleb välja, aga füüsika on piiriülene? Me ei ole mõelnud selle peale.
noh, täna me lihtsalt oleme järjekorras, kui jääme välja, siis ootame aasta aga kui saame nii-öelda rongi peale, siis oleme rongi peale, aga tõesti, kui küsida välismaalt jõudu juurde, why not, väga hea idee. Füüsikalises maailmas saab seda teha, ametnikke on nagu keerulisem, et nendega on igavene häda, need peavad olema Eesti Vabariigi kodanikud ja vähemalt on kasu sellest ka, et tulid korra meiega siia rääkima midagi. Kohe rakendame ära. Ma tahtsin veel selle kohta eelmise teema juurde korra tagasi tulla, et kas, kui me räägime, et riigil on tegelikult nagu strateegia sama, et 2030. aastaks elektrienergia summaarne lõpptarbimine 100% on taastuvatest allikatest ja teiselt poolt me nagu näeme või nii-öelda praktika on see, et mingi võimekus on puudu, mis nagu võimaldaks neid asju kiiresti teha, siis võib öelda, et strateegia ja see tegelik riigi ja ka kohaliku omavalitsuste võimekus ei ole nagu kooskõlas, et seal on mingi loks nagu sisse jäänud. Karl saab öelda, kas see on nagu, on seal midagi puudu või mitte, aga mulle tundub, et ikka täiel tuuridel ju kõik erasektor oma panust on nagu andmas, et me advokaatidena ju ka näeme, et kui siin on see, mis iganes see kadunud 10 aastat, et kus ei arendatud Eestis ühtegi uut elektrijaama projekti, et siin viimase 2-3 aastat on ikka see olukord ikka täiesti vastupidine, et huvi on nii Eesti-siseselt kohalikud arendajad kui ka välismaalt, et ja kes siis ka lihtsalt nagu nii-öelda analüüsi etapile on ka ikkagi läinud asjadega edasi, et sõlminud siin maakasutuslepingud, alustanud planeeringuid, et mulle tundub, et turg on ikkagi täistuuridel nagu tegemas neid samme, et need uued tootmisvõimsused tuleksid. Nüüd lihtsalt ongi see küsimus, et eks Karl saab seda kommenteerida, et kui sa hakkad nagu hakkad turutingimustel midagi arendama ja siis mingi hetk tuleb uudis, et riik plaanib lisaks ka sellele samale turule nagu toetusi paisata, et see on üks turumoonutuse oht ja siis ongi see küsimus, et kas see toetuste teema, kas see nagu potentsiaalselt siis nagu aeglustab neid seniseid arendusprojekte või siis aitab neile kaasa, et aga ma pööran võib-olla Karlile korra küsimuse natuke teistpidi, et kas see arendaja vaates siis, kas see tundub reaalne, see eesmärk, mille riik on välja käinud, et me 2030. aastaks tõepoolest sinna jõuame, võttes siis arvesse seda nii-öelda õiguskeskkonda ja üldist keskkonda, milles me täna tegutseme? Jah, me jõuame, ma arvan, me isegi jõuame sinna ilma, et ütleme, väga hiiglaslikku forseeringut oleks nagu vaja teha. Täna on, mis me räägime, täna on aasta lõpuks gigapäikest. See on teravatt-tund elektrit juba sealt. Ütleme, meil täna on, eks ju, biomass toodab 1,4 teravatt-tundi, kui ma eksi elektrit ära, tuulel on vist mingi 0,7-0,8 teravatt-tundi ära. Tegelikult on ainult ju pool veel vaja leida ja meil on täna 2500 mega maismaa tuulearendusi ju käimas, mis peaksid olema ehitusloa küpsed alustades osadest juba selle aasta lõpust ja kõik, ütleme, kes tahavad, saavad selle küpseks järgmise aasta lõpuks. Ehitame 1,5-2 aastat maks. Ja äriplaan peab juba täna kehtima tänases nii-öelda keskkonnas. Sest et lihtsalt nii on. Muidu ei ole üldse mõtet seda teha, sest kõik on võtnud oma nii-öelda need plaanid, näitanud ühel investoril, teisel investoril, vaatanud oma rahakotti, me saame ise selle nii-öelda jõuga ära teha, et tegelikult neid arendusi, mis täna on käimas, ütleme siis talvel välja kuulutatud 4+4+2 teravatt-tunni vähempakkumisega ei olnud keegi arvestanudki. Aga selle optimistliku noodiga saamegi vist esimese pooltunni saatest kokku võtta, minna kiirele pausile ja siis tuleme tagasi. Räägime taastuvenergeetikast, mida Sorainen seal teeb ja mida Evecon seal teeb. Kuulmiseni. Soraineni sagedus. Mitu arvamust, üks eesmärk. Me oleme tagasi lühikeselt pausilt, meil on täna stuudios Kaspar Hendrikson ja Karl Kull, räägime taastuvenergeetikast, hetkeseisust ja väljavaadetest ja
teises saateosa sissejuhatuseks mõtlesime puudutada erinevate toetuste temaatikat, riiklike toetuste temaatikat. Kaspar, võib-olla teed otsa lahti ja räägid, et milline see süsteem on senimaani olnud? Jaa, meil toetused on taastuvenergias olemas olnud, et ajalooliselt see oli nii-öelda garanteeritud toetus selles mõttes, et said oma tuulepargi, päiksepargi püsti ja hakkasid tootma, said toetust seaduses siis kindlaks määratud suuruses. Mingil hetkel süsteem muutus, enam niisugust nagu igaühe garanteeritud toetust ei ole, et kuidas see süsteem nüüd hetkel kehtib, on see, et riik võib teha nii-öelda toetuse vähempakkumisi ja selle vähempakkumise korraldamise eelduseks on siis seesama riiklik taastuvenergia eesmärk, et kui riik näeb, et tal jääb siis targeti täitmisest tootmisvõimsusi puudu, siis ta saab korraldada vähempakkumise uute tootmisseadmete rajamiseks ja siis tootjad saavad minna sinna siis pakkuma oma tootmisseadmega toodetava elektri kogust ja siis küsida ka riigilt siis mingit rahasummat selle tootmise eest. Ja kes vähem pakub, see saab laias laastus, saabki siis õiguse toetusele. Et niisugune riiklikult korraldatavate vähempakkumiste süsteem on laias laastus see, kuidas see toimub. Ja mida siis riik on ka nüüd uuendusena välja hõiganud on see, et kui ajalooliselt need vähempakkumised on olnud nii-öelda tehnoloogia neutraalsed, et see on ka Euroopa Liidu õigusest tulenev niisugune lähtepunkt, et kui riik tahab uusi tootmisvõimsusi, uut taastuvenergiat, et siis ei peaks olema vahet, milles seda energiat, elektrit toodetakse, oluline on see, et see kogus tuleb ja et oleks siis see, kes iganes seda vaja minevat kogust kõige odavamalt nii-öelda maksumaksja raha eest siis teha suudab. Et kui on vähe pakkumine, kõik võivad tulla, on see päike, tuul, mingi muu asi. Uuendus, mis riik on välja hõiganud, on nüüd siis tehnoloogia spetsiifiline lähenemine ja võimalus teha siis neid toetusi vähempakkumisi eraldi maismaatuuleparkidele ja eraldi meretuuleparkidele. Ja see maht on siis välja hõigatud, et on 4 teravatt-tundi merele ja 4 teravatt-tundi maismaale, aga see ei ole siin veel kuidagi lõplikult lukku löödud, et need on need numbrid ja mõtted, mis on nii-öelda meediast läbi käinud. Ja, et võib-olla Karl, et äkki saakski sellest elevandist toas natukene rääkida, et mina olen siuke 90-ndatel aastatel mõistusele tulnud inimene, et mäletan veel, et oli liberaalne turumajandus ja toetused olid nendele inimestele, kes tegelikult seda nagu hädasti vajasid, et olid toitjakaotuspensionid ja tõesti nälgivad üliõpilased said mingisugust toetust, et koju sõita või suppi osta. Aga nüüd on nagu kuidagi siis, me oleme jõudnud ka selleni, et kogu see energeetika, seal tundub, et mitte midagi ei saa teha ilma, kui tuleb kuskilt mingisugune toetus ja ka kogu see kliimapööre, kliimakindla majanduse ülesehitamine, et seal on alati üks sükene varjatud nurgas on niisugune tont, et selle tondi nimi on see, et keegi täpselt ei tea, kes selle kinni maksab ja kust see nagu raha tuleb, et aga kus me oleme nagu energeetikas, et sa ütlesid, et Lätis te ehitate kõige massiivsemalt ja Lätis teile parkidele toetust ei maksta, et kust kohast tuleb siis see lähenemine, et väga palju tuleb toetada ja tohutult tuleb toetada ja kust need toetused siis tulema peaksid? No üks nii-öelda see eesmärk toetustel on ju anda tõuge, et see nii-öelda tehnoloogia ütleme üldse sünniks siia maailmasse, et me nägime seda päiksepaneelide näol kunagi nii siin Saksamaal, USA-s tuulega, päiksega, tuumaenergeetikat toetatakse ka täna ja heavily toetatakse, et selle nii-öelda ma ütleme plaan väga ei lendaks, kui ei oleks seda, aga tänases nagu sellises lähenemises, kus nii-öelda toetusi antakse, et seda nii-öelda eesmärki täita. See on, ütleme, mille vastu seda toetust antakse, et sa saad toetust, et täita mingisugust nii-öelda poliitilise otsusega tehtud eesmärki. See on siis, ütleme, kliimaneutraalsus aastaks 2030. Kui see on nii, las ta olla nii. Sinna ei ole midagi teha, see on poliitiline nii-öelda kokkulepe, siis peab see tulema. Mis ütleme täna natukene selles nii-öelda toetuste nii-öelda käsitluses arusaamatuks jääb, on see, et kui see nii-öelda raha antakse selle eesmärgi täitmise vastu aastaks 2030, siis ma kujutan, ütleme, me näeme ise siin täna ühte, ütleme, loogikaviga. Mina küll
N-kasvakuainet ei ole läbinud, aga ütleme, mulle see loogika asi meeldib, et kui vaadata täna seda nii-öelda toetuste meetme nagu kujundamist, mis on nagu lauda pandud, kõikide turuosalistega räägitud, siis ühe punktina on see, et meil on siin 2030, siin on meil tänapäev ja seadme võib veel valmis ehitada 2033 aastaks. Ehk siis see ju ei täida seda eesmärki. Nii et ütleme, kui seda nii-öelda kujundamist täna tehakse, siis tuleb ikkagi see, mille jaoks see meede on ette nähtud, siis see meede peab seda, ütleme see nii-öelda lubadus peab seda ka nii-öelda täitma, kui seda raha antakse. Et jah, täna tõesti me ütleme, Eestis saab kaasata, ei ole keeruline, Lätis me ehitame palju, aga just nimelt selle tõttu, et kõik ootavadki ära. Noh, nagu sa just ütlesid, et praegu on see veel kujundamisel. Ja siis kõik ootavadki ära, kuhu see kujuneb. Sa viitad sellele, et turutõrke ületamiseks mõeldud meetmete pakett on tema väljatöötamise ajal ka ise turutõrge. Turutõrge, jah, ongi. Ongi sellepärast, et kõik ju täna valivad hobused, kelle peale panustada. Kes saab, eks ju, kes saab, mis on, eks ju, üht ja teistpidi. Nii et kui ütleme, kui see nii-öelda ära on tehtud, põranda nii-öelda see toetusmeede on kehtestatud, siis on juba lihtsam. Kui keeruline või kui palju see teeb raskemaks, ma ei tea, suhtlusi või nii-öelda finantseeringu otsimist nagu välisinvestoritelt näiteks, et on siuke mõneti ebaselge olukord ka nende toetustega või kas see mõjutab üldse näiteks välisfinantseeringute kaasamist? Läbirääkimist muidugi. Iga, ütleme, mingisugune küsimus või selline punkt, mis on seotud mingisuguse meetmega või tõkestusega, see tekitab küsimusi, et täna me oleme kuulnud, et Leedus on täna huvi, et mitte ühtegi teatud riigi tootja näiteks tehnoloogiat ei või kasutada. Võib-olla peab üldse vahetama kõik eelnevad ka välja. Et sellised uudised kohe nii-öelda tekitavad küsimused, okei, ootame ära. Ei ole hea oodata, et ütleme, me täna võistleme riikidega, kelle, ütleme, üldised nii-öelda heaolu hinnangud ja ühiskonna hinnangud ja ühiskonna mingisugused nii-öelda, ütleme, krediidireitingud on hoopis midagi muud ja kus on tööstust, kus nii-öelda neid tarbijad on rohkem ja iga kuu, mis me kaotame, me anname tegelikult mitte Lätile ja Leedule ära. Me anname nagu eelis ära Poolale, Rootsile, Soomele, igale poole sinna. Et Baltikum omavahel nagu sellisel kujul investoritega nagu selles suhtes ei võistle, et kui keegi siia tuleb, eks nad harjuvad siin nagu edasi ka olema. Aga Soome ja Rootsi ja Norras või Taanis või Poolas tegutseda on ju palju mõnusam. Ta on ju siit ida poolt palju rohkem sinna Kesk-Euroopa poole. Ja need on, ütleme, meie sellised igapäeva tegevused. Konkurents on rahvusvaheline, aga ometigi siia tuleb, teil on ka õnnestunud päris palju raha kaasatud, mis see siis nagu ütleme, hakkame jälle positiivse poole pealt, et olgugi, et te peate veenma, et Eesti ei ole Narnia, nagu sa alguses ütlesid, et aga mille pärast need investorid siis siia siiski tulevad, et ilmselt nad ei ole ka nagu ju totud ja nad ei tule ka siia raha kaotama, et ju siin peab olema ikkagi mingi opportunity. Jah, aga ongi, tegelikult seda opportunity't on siin palju. Ja nagu me ütlesime, et me nagu lähtume inseneri loogikast täna Eveconis ja visuaengineeringus igapäevaselt, et just nimelt see, et sa usaldad seda füüsikat ja ütleme tunnistad seda, et füüsika ongi nagu ülemuslik, et natukene selline, et ma väga-väga tahan, et sellel hetkel oleks elekter võrgus, see alati nagu ei ole päris nii. Et manifesteerimine ei toimi, jah? Ei, see ei toimi üldse. Ja see, mis nii-öelda tausta ja mis hinge me sinna sisse paneme ja meil on nagu kõige tähtsam, et me paneme selle, me küll ütlesime, et äriplaanist võib olla nii-öelda mingis teises saates, aga äriplaan peab enne toimima, kui üldse mingisugune toetus sisse tuleks. Ja selle jaoks peab võib-olla ise natuke rohkem ära andma või natuke rohkem pingutada, et vaadata, kuidas ütleme seadmed ja projektid, mida me nagu teeme, oleksid hästi kuluefektiivsed. Ja siis see risk läheb nende jaoks nagu madalamaks ja siis ütleme turg ju tegelikult, kui vaadata näiteks 2-3 aastat tagasi, siis Eesti keskmine Nord Pool spoti hind oli kõrgem kui ütleme Soomes või Rootsis. Kuna meil on, ütleme, Estlinkide ja Leedu, Rootsi ja Poola ja Leedu vahelised ühendused, tihti peale väljas nagu täna, et see annab ka, ütleme, ei anna väga palju eelist, aga võib-olla midagi nagu annab. Ja tarbimine ju ei vähene.
kui me usaldame riigi prognoosi. Siis nad näevad, et siia tasub ennast ära panna, kuna market access Soome ja Rootsi kaudu on siia piiratud. Te ise ka usute seda, et tarbimine kasvab? Loomulikult, tarbimine kasvab, hea näide on see, et absoluutne Eesti elektritarbimise rekord oli, kui me eksisin, 4. jaanuar 2024 aastal. Ja maju ehitatakse ümber, ehitatakse uusi, jahutust, soojendust, kõike tuleb juurde. Tööstust võiks ka tulla juurde, siis oleks juba päris hea. No kas tööpõld on lai, et aga tulles tagasi toetuste juurde, et jällegi, et võib-olla mingid nagu juhised, et kui teil oleks võimalik anda 3 soovi seadusandjale, et missuguseid toetusi teha, kellele neid maksta, kuidas neid korraldada, seda toetuste toetamist, et mida võiks toetada, keda võiks toetada, kuhu võiks selle fookuse panna? Tarbijaid. Toetada tarbijaid? Jah, neid, kes ütleme tõsiselt tarbima hakkavad siin lähi 5 aastaga. Mitte siis nagu mind oma pisikese korteriga, vaid pigem siis nagu suuri tööstusi. Ja. No ütleme, Leedus täna veel on tööstust, Lätis mõnevõrra, Eestis ka nagu on, aga meil oleks niivõrd palju lihtsam, ütleme, üks asi on, ütleme, ma saan aru, et praegune lähenemine on see, et teeme selle taastuvenergeetika valmis ära, siis tulevad siia tarbijad järgi. See on, ütleme, tänane postulaat. Ma arvan, et kui me suudaks nagu forseerida tarbijate tulekut ja tööstustarbijate, ütleme muu tarbijate tulekut, see forseeriks juba, ütleme, me tegelikult täna ju jõudsimegi siia, et sina rääkisid PPA-dest, istusime koos ja nüüd oleme siin, aga kui meil oleks täna 2 korda rohkem, ütleme, tööstustarbijad, meil oleks täna PPA-dega asjad kaetud ka, selliste PPA-dega, mis kõikidele meeldivad, investoritele meeldivad ja meile meeldivad ja tarbijatele meeldivad. Kuidas neid tarbijaid siia meelitada või on seal ka? Mulle tundub, et sellega ka ju tegeletakse, aga lihtsam on siin koha peal otsustada ja raha jagada, aga et mida seal nagu, mis see nagu see soovitus on, et kuidas neid tootjaid siia rohkem saaks? Nüüd ma pean jälle hakkama seda, ma saan aru, seda riigi planeerimist tegema, et siin on pigem vaja pöörduda iga sektori enda nende liidrite juurde ja öelda ja kuulata neid ära, et mis on vaja teha, et see asi siia tuleks. Aga õnneks vist vähemalt poliitika dokumentide tasandil on riik selle endale üheks nagu eesmärgiks pannud, et meelitada siia uut tööstust, energiaintensiivset tööstust ja kui tuleb siia niisugust tööstusettevõtteid, kellel on suur elektritarbimine, et siis ma saan aru, et see tegelikult suurendabki seda nõudluse poolt ja see omakorra annab tootjatele võimaluse siis seda oma äriplaanis nii-öelda arvesse võtta, et kui muidu meil elektri börsihinnad on muutlikud, aga kui sul on siin palju suurt energiaintensiivset tööstustarbijaid ja sul on võimalik nendega kokku leppida näiteks pikaajalises elektri ostumüügilepingus, neid siis nimetataksegi nendeks PPA-deks, et see on siis nüüd täiendav tulukindluse mehhanism tootjatele, et laias laastus see tulukindlus ongi see oluline märksõna arendajate vaatenurgast ja ajalooliselt seda tulukindlust ongi andnud riiklikud subsiidiumid, toetused. Teine variant olekski nii-öelda turupõhisem tulukindluse tagamise meede ja see ongi see, et sul on tööstusettevõtted, suured elektritarbijad ja nemad siis sõlmivad pikaajalisi elektriostulepinguid otse tootjatega ja selle lepinguga siis saabki see tootja endale teatava tulukindluse. Mulle meeldis ka see Karli öeldud lause, et elektrijaamad justkui peaksid olemas olema, et ühel konverentsil ka Skeletoni juht ütles seda, et investor ei tule Eestisse koos oma elektrijaamaga, et ta ei võta seda ise kaasa. Et see ongi see asi, et nii-öelda eeldus ja lähtepunkt, et meil on elektri tootmine CO2 vaba, keskkonnasõbralik, roheline elekter soodsa hinnaga, et see on nagu see lähtepunkt ja eeldus, mis peab olema täidetud ja kui see on täidetud, siis see on kindlasti argument nendele tööstustele ka siis nende otsuste tegemiseks, et kuhu see oma uus tehas siis rajada. Ja võib-olla kui ma nende PPA-de juurde läksin, et ka neid mõtteid nii-öelda riigile, mida siis veel kaaluda, et kuidas seda tootmisseadmete Eestisse rajandamist nagu edendada, et paaris riigis on välja töötatud niisugused riiklikud
garantiifondid või tagatisfondid just nende PPA lepingute kontekstis, et PPA-de puhul on erinevaid nagu nüansse, aga üks teema, mis seal nagu lauale tuleb, ongi siis see, et kuidas leida siis seda ostjat, kellel on siis piisav krediidivõimekus ja nii-öelda usaldusväärsus, et kui sa tahad 10-aastast lepingut sõlmida, võib-olla isegi pikemat, et kuidas siis leida ja olla kindel see, et see ostja ja see tehas seal ka 10 aastat siis nagu toimetab ja et seda riski tootjate, müüjate vaatest nii-öelda natuke vähendada, siis osades riikides ongi tehtud riiklikud garantiifondid, kes siis sekkuvad olukorras, kus siis selle tootjaga midagi finantsiliselt juhtub, et ta näiteks lepingu 6. aastal läheb pankrotti, et siis riik tagab, et selles elektriostulepingus ette nähtud müügikoguse teatud ulatuses, siis riik maksab tootjale selle lepingulise hinna nii-öelda välja. Et see on ka võib-olla nii-öelda üks asi, mida vist isegi Kliimaministeerium mingis ulatuses on kaalunud, aga eks ole näha, et kas Eestis ka mingeid selliseid meetmeid tulemas on. Kui palju üldse on, või ma ei tea, kas kumbki teist on kokku puutunud sellega, et mis see praktika nagu näiteks Skandinaavia maades on, et kumb see, kas me räägime seal nagu riigipoolsetest toetustest või on see turupõhine, kuidas see nagu toimib, mis see levinud praktika selles suhtes on või et kas me peaksime kuhugi suunas hakkama rohkem liikuma? No pigem tundub, et kui me käime ülikoolis, õpime juurat ja siis seal on need riigiabi reeglid, et öeldakse, et riigiabi andmine on keelatud, et siis see on müüt, et uus paradigma on see, et on ikkagi niisugune riigiabi ralli läinud nagu käima, et kõik maksavad, et on kõik ära unustanud selle, et võiksid olla nagu võrdsed võimalused sõltumata riigi rahakoti suurusest, et me vaatame Saksamaad, Prantsusmaad, mingeid muid riike, et tegelikult ikka kallatakse investoreid, tootjaid nagu toetustega üle, et pigem on see tendents nagu sinna suunas läinud, et eks Karl võib kommenteerida, kuidas tema seda asja näeb. Toetustega, et seda toetusi, üks nendest nii-öelda tänastest toetuse nii-öelda argumentidest, mis on välja toodud, ongi seda öeldud, et kõrvalriigis ka ju makstakse toetust. Lihtsalt siin ma ei tea neid majandusanalüütikud, kes võivad nagu öelda, et kui ütleme, see kogu forsseering on sisse pandud, siis kuidas sa nii-öelda ka sealt nii-öelda ära selle maandad niimoodi, et sul nii-öelda suurt crash'i nii-öelda ei toimu. Et see, et ütleme Hispaanias või Itaalias mingisugused nii-öelda pargid on läinud nii-öelda pankrotti või Holland, mis tegelikult kasutas kaunis sarnast meetmestruktuuri nagu Leedus tänase nii-öelda prosumer või ütleme net metering on, siis nende nii-öelda tänased projektid on kaunis keerulises nii-öelda olukorras, et seda me nagu palumegi, et ütleme sellega, et Sorainen suudab väga head nii-öelda juriidilist nõu anda, kuidas need dokumendid kokku panna, see on kahtlemata ütleme kvaliteetne, aga see, missugusele analüüsile need asjad üles on ehitatud, seda tahaks nagu ise nagu rohkem näha, et kuidas ütleme, mis on see big game plan, kui ütleme meetmed rakenduma hakkavad, kuidas sa selle nii-öelda turu niimoodi ära maandad, et see oleks nagu uppi. Et ühest küljest me oleme täna rääkinud ainult nii-öelda sellest tootmis nii-öelda toetusest, aga üks asi, mida me täna ei ole veel käsitlenud, on ütleme see, mis on ette nähtud nii-öelda võrgu ehituse jaoks, eks ju. Et kuidas täna nii-öelda võrgu liitumise jaoks nähakse ette seda, et on nii-öelda pool nii-öelda tuleb siis nii-öelda riigimeetmest 45 000 ja siis pool tuleb, ütleme siis nii-öelda liituja enda nii-öelda sellest taskust. See on 90 000 eurot. Eelmine aasta, kui nii-öelda neid deposiite kehtestati, öeldi, et see on 38 000 eurot. Siis oli ainult maismaa nii-öelda tuuleparkide osa seal sees. Täna on 38 000 pealt see nii-öelda maht tõusnud, ütleme, võrgu enda analüüsi poole pealt 90 000 peale. Et kas siis see on nagu ühiskonnal odava. Ja teine nii-öelda nants, millest me peame täna aru saama, on see, et see, ütleme, elektri lõpphind, ütleme, üks asi on see, et me nii-öelda viime elektri hinna nii-öelda alla, nii-öelda paneme need nii-öelda toetused peale, see tõstab jälle omakorda, eks ju, selle taastuvenergia tasu või kus iganes nii-öelda sellesse nii-öelda sellesse instrumenti see pannakse, aga ütleme, see võrukomponent, kus me täna, vaatame täna inseneride, palun korraks kaarti. Meil on täna see infrastruktuur, mis on ehitatud Narva poole, on kõik vaja nüüd ehitada täpselt teisele poole. Ja seda on vaja hakata üleval hoidma. Et ütleme, seda kalkulatsiooni ka kogu aeg tuleb nagu sisse panna
et mis see nagu lõpuks nii-öelda selleks nii-öelda lõpphinnaks teeb ja kas see nüüd toob tarbija sisse, sellepärast ma ütlen, et me peame hakkama tarbijat toetama. jah, see paradigma muutus on tõesti välja nii-öelda pakutud, et kui senine lähenemine on see, et elektrijaama arendaja, tootja, tema peab maksma siis kinni põhimõtteliselt 100% nendest kuludest, mis siis selle elektrijaama võrguga liitmiseks on vaja teha, et siis uue selle mudeli kontseptsiooni alusel siis teatud osa nendest võrgu nii-öelda võimsuse suurendamise, väljavahetamise, uuendamise kuludest, et need jutumärkides siis Elering katab ise, mis siis tähendab, et tegelikult need kulud siis sotsialiseeritakse võrguteenuse tariifi, ehk siis me kõik elektritarbijatena hakkame siis selle võrra ise neid võrgu ehituskulusi osaliselt kinni maksma. Kas meil on nagu mingi nagu endgame ka, et jõuame kuskile niisugusesse olukorda ka, kus ühel hetkel on energiamajandus korras ja väga suuri toetusi ka nagu maksma ei pea, et toimub seal mingi innovatsioon, toimub seal mingi liikumine, kus kohast nagu me endale väljakutsetele lahendust võiksime nagu näha? Sest muidu meil tekib see järjest nagu selline kuidagi niisugune toetuste probleemi lahendame järjest suuremate ja rohkemate toetustega, et tekib kuidagi niisugune spiraal. On seal nagu lõpust valgus paistmas? Ega see võibki olla selline natuke nagu Dr. House'i mängimine, et ütleme, tuuakse nii-öelda siis keegi nii-öelda sinna ruumi ja esimesed nii-öelda 3 veerandit siis mõeldakse nii-öelda järsku ravi välja, et paneks selle ravi peale, paneme selle ravi peale, siis justkui nagu asi hakkab veel hullemaks minema ja siis seal viimases kolmandikus öeldakse, kuulge, et aga võtame oma ravi pealt ära, vaata, mis saab, ja siis pannakse lihtsalt mingisugune laiatoimeline antibiootikum peale, inimene astub nii-öelda haiglast välja. Kui nüüd õigesti aru saada, sa viitad nii radikaalsele mõttele, et võiks tagasi pöörduda liberaalse turumajanduse juurde ja loobuda toetustest. See nii-öelda mingisugune pehme maandumine tuleb võimalikult normaalselt tõesti nagu välja mõelda, et esimene asi, mis tegelikult saab lasta teha ja meie soovitus oleks see, et esimese etapina lasta ikkagi see nii-öelda tehnoloogia neutraalsus uuesti majja tagasi. Võidab see, kellel on kõige odavam pakkumine. Et ei pea forsseerima ühte, teist või kolmandat. Ütleme, ma ei tahaks veel kuidagi ilusasti rahulikult majast nagu välja astuda, öelda, et ma ei räägi ainult siin tehnoloogiatest, mis ainult rohelisega, aga vaadates täna füüsikasüsteemi, meil on kõiksuguseid tootmisüksusi vaja. Ja ma võin ka selle välja öelda, et ega me siin lähipiirkonnas ja väga lähiajal ka ilma gaasijaamadeta väga raske üleval peame ennast, kui meid ühendatakse Venemaast lahti, et meie akuprojektid täna nagu annavad natukene leevendust sellele kindlasti, aga mis see nagu lõpp-endgame on, see vajabki seda, et igasugused tehnoloogiad suudavad omavahel võistelda. Ja see ongi see tehnoloogia neutraalsus, mis on nagu selline Eveconi mantra olnud kogu aeg, et kas liitumispunktides, et laske liitumispunkti ressurssi võimalikult palju ära kasutada, kui on vähem pakkumised. Kui üks ütleb, et mul on odavam tehnoloogia, kui teisel vahet pole, kas sa peab olema 4+4 või mis iganes, et lasta olla 8, pange see nii-öelda maht täis ära ja see, kellel on odavam, teeb kõige ühiskonna seisukohast ka kõige odavama pakkumise. Aga ma saan aru, et on selline nii-öelda soov hoida neid hetkel eraldi, aga ma arvan, see on tehnoloogia neutraalsus. Füüsika võitleb füüsikaga omavahel. See aitab juba päris palju, seda olukorda leevendada. Et see ei läheks proportsioonist täiesti välja. Okei, me hakkame siin jõudma oma saate lõpuni, et nüüd ongi vist aeg hakata küsima lihtsaid keerulisi küsimusi, oodata neile hästi lihtsaid vastuseid. Et kogu tehnoloogia neutraalsus, et Eesti liikumine tuumaenergeetika poole, jah või ei? Kui on odavanud, kui minna. Väga hea. Siis kas vesinikuenergeetika lahendab kõik probleemid? Kui on konkurentsivõimeline, andku minna. Kas Eveconi kalkulatsioonid näitavad, et vesinikuenergeetika on konkurentsivõimeline? Minu kalkulatsioonid seda täna ei näita. Ilma toetusteta. Okay. Kas Rail Baltic tuleks ehitada või mitte? Kui ma saan Riiga, kui ma saan Berliini kiiremini kui lennukiga, siis on sellel mõtet. Ja kas 1,6 miljardit laskemoonale kulutada, teeb see teie investeeringut kindlamaks, muudab ta teid atraktiivsemaks? Muidugi.
siin võiks tegelikult minu meelest võiks, kui vähegi ettevõtjad tahaksid nagu ise kuidagi toetada seda, ma ei tea, mingisuguste pakettidena võiks olla nimekiri, et mida Eesti Kaitseväel vaja on ja ma arvan, et ettevõtted hakkavad võidu ostma mida iganes vaja, lihtsalt et näidata, et nad tahavad sellesse panustada. Me ostame oma parkidesse täna, igas pargis on meil täna valve ette nähtud, miks me ei võiks seda riigile ka teha. Muidugi. Siit tulid väga põhjapanevad statementid praegu Kasparile ka veel viimane sõna, et meil saate lõpus alati on võimalik saade nii-öelda parimatega kokku ka võtta, et mis jäi ütlemata või mis oli nii oluline, et vajab uuesti ütlemist, et uuesti midagi ütlema ei hakka, aga mulle tundub, et niisugune hetkel on niisugune tabusi ei ole nagu energiapoliitikas, et proovitakse, katsetakse, ollakse avatud nagu erinevatele mõtetele, et mulle tundub, et see on ikkagi parem, kui oli nii-öelda see kadunud kümnendik, kus nagu ei tehtud mitte midagi. Et nüüd on nagu täiel tuuridel nagu tegemine lahti läinud, et selle käigus kindlasti juhtub vigu, aga ma usun, et neid saab ka teekonnal korrigeerida. Karl, kas soovid midagi lisada? Jõudu jaksu kõigile. Väga hea, see oli Soraneni sageduse juunikuu episood. Täna olid meil saates Kaspar Hendrikson ja Karl Kull, rääkisime elektriturust ja energeetikast üldiselt. Meid on võimalik kuulata Äripäeva raadiost, Spotify'st ja YouTube'ist ka vaadata. Ja meie oleme tagasi juba 6 aja pärast. Nii on, nii et jõudu ja jaksu kõigile ja teeme siis rohkelt vigu ja parandame neid jooksvalt. See on parem kui stagnatsioon. Aitäh teile ja kuulmiseni. Kuulmiseni. Soraneni sagedus. Mitu arvamust, üks eesmärk.